Parwati Paduka Batara Hyang Wenang. Tunas titiang jero mangku sayuwakti ring ajeng. Bakta tetabuhan jagi ngayab. Wah, mendah to kéto Sang Buta. Bakti, bakti pamodal sami. Wah, medun pua sira kelawan sanak wanduannya sedaya. Iki tadah sajinira sangat rumiyin. Nggih, kawitin saking ngayab suci, bakti pamodal sami. Ngaturaken tadah yadnya. Wajar wayang berpun winolah winangun urip kadekeng sarutanikun taton kanawane. Ajak wadu.